Laha xitulwini xa le mahlweni n'wina vayingiseri ne minkarhi hinkwayo loko ku ri na un'wana a nga timhakeni Hi ta n'wi tisa laha. Ngopfungopfu loyi a nga lo pyetle a timhakeni. Se ya mi kombela vayingiseri ku mi n'wi pyetle. Hi ri lo la nga khota hi ye hi n'wi tisa ku laha hi vutisa ku he mfokasa wo famba hi lomu ka njhani ya. Hinkwako kahle kahle hi nge chavi munhu. Se DJ Mfundhisi hi n'wi vonini. U hi dlidlimbete twini vanhu. Hi ta yena. Va ri ku ve na ku dlidlimbeta hambi wo n'wi dlidlimbeta hambi wo n'wi heleketa. Futhi kahle kahle a hi mava ni yo n'wi vona hi C a n'wi dlidlimbeta mpela a wa stagini. Hey wo hi swi twa kusuka ka Noted. N'winyi wa nkosi hambi nkosi hambi phati walowu he he DJ Mfundhisi. Vahaxi vantshwa ka nongonoko wuntshwa siku ro sungula. Twa dlidlimbeta mani yowe. Yowe. He DJ Mfundhisi, he DJ Mfundhisi, i le timhakeni ande mara i twala yi tsakile swi lo yini? Ni le timhakeni, ni le timhakeni, ni le xitulwini xa le mahlweni sweswi. Timhaka. He DJ Mfundhisi, mavarivari hi matwini. Se hi lava ku twa hi wena ku ku kasi ku humelele yini mi khandziye xiteji swi ku yini a wo n'wi mbuwetela a wo n'wi heleketa njhani? Mhaka hi leyiwani ni ye a Los Matheka a ku ri na gig leyi a yi rhambiwile na ximunhuhatwa lexi ni nga xi vona ka ni karhi ni xi dlidlimbeta aka DJ Mrex le a Los Matheka. Ku fika ka mina lahaya ximunhuhatwa lexi a xi ri eku yimbeleleni xi hetisa risimu ra ku hetelela mina ni teka lexi ni tlangaka hi xona music ni xi heleketa ka DJ hi ku se a ku ri nkarhi wa mina wa ku ni performa. Loko ni fika exitejini nqambi yi tshike ku performa yi sungula ku rhuketela DJ Mfundhisi hinkwaswo leswi a swi nga vuriwa. DJ Mfundhisi u ringete ku tikhoma hi mavoko mambirhi a nga hlamuli ka leswi a swi vuriwa. Ku suka kwalano ximunhuhatwa xi ve xo xi huma exitejini hi ku kwata hikuva mina ni heleketa tinghoma leti a ni fanele ni ya performa hi toho exitejini. All right. Kusuka kwalano hi loko DJ Mfundhisi a sungula ku performa risimu ra ku sungula ximunhuhatwa leyi xi vuya exitejini xi cince mpahla leyi a xi cina hi yoho xi mbale mpahla ya xoho leyi xi lavaka ku vita exitejini ku ta kavanyeta performance ya DJ Mfundhisi. Loko se DJ Mfundhisi a sungula ku performa a tlanga risimu ra ku pfula ni vana se va fikile vinyi va ntlangu hi lava ku teka ntlangu. Hi loko ximunhuhatwa xi sungula ku jika exitejini xi ya hala xi vuya xi ya hala xi fika xi teka khulara xi lava ku tshama exikarhi ka xiteji ku DJ Mfundhisi a nga perform. He vanhu va hosi. Kusuka kwalano DJ Mfundhisi u tlange risimu ra vumbirhi a swi byela ku ri moya vana va mhani wu ta hindza a wu ti moya. Risimu ra vumbirhi ra tlanga xitejini sesi loyi ni performaka na yena mutirhikulori wa mina hala ka performance ya ku cina a sungula khoma mic na yena u sungula ku performa. Hi loko ximunhuhatwa xi ya mahlweni ka yena straight xi hindza aka video leyi mi nga yi vona a ri busy na ku performa a nga yimangi hikuva vanhu va mina ni va train ku hambi ku ndleka yini xitejini please yana mahlweni hina hi tele ku tsakisa vanhu. Oh ivi n'wina mi ku phinda kambirhi hi nghozi. Ni nghena xitejini ku va nkarhi wa mina risimu ri vitana mina xitejini wu ta hala ka mina ni swi vona ku a ka ha tirheki no tikuma ni n'wi tlakurile ni n'wi humesa xitejini hi mandla mambirhi ni swi vona ku yeah. So ndhawu leyi DJ Mfundhisi ndhawu leyi a mi ri ka yona a ku ri hava nyana na ti-bouncer nyana kumbe ma-security nyana ku mi kombela vona va mi pfuna? Wa ku tiva Los Matheka. Security a ma ri kona DJ Mfundhisi loko a performa minkarhi yo tala ti-bouncer ta swi tiva ku DJ Mfundhisi munhu wa peace munhu wa ku performa kahle vanhu a va hoxi swikotela va va kha va cina va tsakile a va vangi kusuhi va ve kusuhi after loko se ni n'wi humese exitejini ku n'wi pfuxa ivi se va va kona. Se mi rhuketeriwile leswi nga te tangwe DJ Mfundhisi. Ya. Mi rhuketeriwile. I mani ximunhuhatwa lexi? Ximunhuhatwa lexi i Botredi. Botredi. Mara mi lwela yini? All right, a mo n'wi dlidlimbeta kumbe a mo n'wi heleketa hi matimba ku a chika xitejini? Ni n'wi helekete hi matimba ya ku a twisisa ku a nga laveki leswi a swi endlaku a swi fambelani na ku va artist leyi nga duma. Botredi na n'wi respecta swinene and u dume khale before mina na sweswi wa ha ri busy Botredi. Leriya ra ku a ku ri yena a fanele a ni komba respect ku mina a ha ri lontsongo aka music ni n'wi kume a ri ndzeni. Twana twana he mfundhisi. Ximunhuhatwa lexi hi vulavulaka hi xona na xona xi rhiye ndleve hi lexiwani xi ku na mina ni fikile a ni nhlolo. He Botredi. Ahee. Mi ri njhani ku pfuka? Hi pfukile minjhani? Hayi ni fana na n'wina mani. Good man. Se vo nghena xitejini va performa vanhu Botredi swo yini mara na? I'm sure ku a ka rixaka a ni na vayingiseri a ni na vaseketeri va music a ni. I'm sure ku mhaka hinkwayo va yi kuma exikarhi vanhu hinkwavo hi mhaka ku video leyi circulataka emoyeni i video leyi nga yi nga video ya part 2 a hi video yona ya part 1 ya masungulo ku ta ku clip ya loko mina na mina ni ta vuya ni ta ti defendela endzhaku ka loko kulukumba luya a rhange a nghena xitejini na maponyana. Eh, Part 1 video ya kona yi kwihi? Hi kombela video ya hi part lava hi 1. lava video hi lava Hi vone kandziyiso. part 2. Ni yingis- ni ni yingise ni eh ni yingiseleni Ya. Foni ya mina hi yona a ni tlanga yona music a ni nga shoot video yona. All right. All right. Mina a ni ri ku performeni a ni ba nghoma ya vunharhu. Loko ni ba nghoma ya vunharhu ni twa crowd yi scream yi rhasa. Ya. Loko crowd yi rhasa mina loko ni languta ni kuma ku maponyane DJ Mfundhisi va sesi n'wana wa mbala xibelani va le xitejini. Ina ka. Yi nga Ni fika trend ni vutisa- yona video leyi. Ni fika ni fika ni fika ni vutisa I'm sure ku la nga a ka set up video liya i vanhu va yena va lava va ta prova ku mina ni rhongo ni nga ri rhongo hi mhaka ku va tsemi liya yi nga na nkoka va hoxa liya i swi endlaka nga ku mina nga ku ni disturba yaloye ku vekeni yaloye yena musunguri wa timhaka u na xikulela mfana yaloye. Se oho DJ Botiredi swi vula ku n'wina mi hava vanhu n'wina. Loyi a nga na vanhu hi luya a nga na ti-video. Mo ni byela mo Hi ni byela. byeleni, hi byeleni, hi byeleni. Vanhu masiku lama va rhandza ngopfu swilo swo huma ndleleni swi nga endleka va tirhisa phati leyi va vonaka ku na swilo swo huma ndleleni va haxa yona ya leswinene va nga hoxi. Hey! Okay, Botiredi ni kombe ku mi vutisa la. Ni kombe ku mi vutisa la ni Botiredi Yes. ku titsongahata ne. Loko a performa kumbe va yimbelela loko ku tlangiwa risimu ra DJ Mfundhisi n'wina mi vonakala eka video liya yi nga kona mi nghene stage se a mo lwisa hi ku na n'we mi humesiwile kumbe njhani ke? A mo reset. Mo ni mi vekela xitori a rivaleni. Sure. Mixelo loyi ni n'wi khuze ko ringana ka ko ringana ka 5 times hi microphone ni ku ni kombela i huma xitejini a swi ndliwi ku i nghena kambe hi ri ku performeni va ri vanharhu na na maponyana na sesi un'wana wo mbala xibelani ni tlhela ni n'wi khuza futhi ni ku hi microphone a ni n'wi Okay. cukumetangi mixelo loyi. Okay, okay, se hi swi Ni tlhela ni twini. n'wi khuza ra vunharhu Ya. ala ni lan'wa mike ni N'wina mi- famba mina ma ni twisisa ne Ya, na swi twa, swi twa loko ni kahle. lan'wa mike ni famba ni huma exitejini ma swi I, i, ha swi twa. Va fanele va cinaka na vona mina va ku swi nge endleki hina hi nga perform. Ya. Ni yena famba ni mi endla ku a nga perform. Ho se Oh, na a mo n'wina a mo lwisa. rihiseta, A mo mo ku lwisa. tini A lo rihiseta lero yena a fanele a teki microphone na yena a vulavulaka na yena hi nomo se mfana loyi i na xikulela i titwa matimba na n'wi vona nyana i na xikulela nyana xitsongonyana ene i byi hlangi ka mina kambe Hora, hora. leswi Mfana, Ah, mfana kuna loyi i beef or chicken? I beef leyi Ya, ku na Botiredi? mhaka ku na mhaka. A hi beef ni nga vi na beef na type yaleyo a xi a kambi xi xexo swa ku bana se tinghoma ze hela a kambi xi xexo. All right, all right. N'wina minkambi. Ni kambi mina xexo xi xi tshami xi xi khuza la xi bika ringa ko vanhu a hi kambi xi Eh, disturb ntirho wa hina. Mara mara Botiredi, mara Botiredi. Mara Botiredi va mi dlidlimbetile mani. Matamu ya ku mpfindi sorry. Ni swi vonile a ta tlhela ku komba ku xa delela xihlahla xi na xikulela a xi tlhela xi komba ku Mara- xi komba ku xi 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 na in xi komba ku xa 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 ti xa titsongahata xi endle mistake Ko va ani ko va nkarhi mara Botiredi sweswi mona a swi fani mi nga vulanga. Hi fanele hi kula. Ku hava no phahlana mariyetanyana A n'we- hi ku n'we- ya n'wi twa Boti DJ Mfundhisi nga ku va titsongahata a ni vuli ku ni teka sayiti no vula ku a hi kuleni vafo. I titsongahatile hi burile na yena se n'wina se manjheni se nyimpi yi sukile a a mi timeleki n'wina. A nga titsongahati masangu why loko a nga titsongahati? I si why? Leswi tivi. I tlhela a pfuka ka social media a veka xitatimende xa rhongo. I. Twisisa loko Ya. yehe mi fanele loko ku ri ka mina a ni ngheni xitejini a ni ngheni xitejini ro sungula mina ni nga n'wi sukumeti ma swi twisisa ne? Ya. No hi khensile DJ Mfundhisi va ri kona. Hi microphone se yehe hi ku u titwa matimba ende u na Okay, xikulela. Botiredi a hi pfaleni a hi pfaleni so. Botiredi a hi pfaleni so. DJ Mfundhisi va kona. DJ Mfundhisi a ni ri hlamulani ku nkarhi se wu fambile ne no lava ku u byela nkulukumba lava va ri madelela mi lulamisanyana ni nga tshuka ni tsakenyana vulavula na vona. Ene va ri hami nqambi. Na khensa swinene va Kambe xi xexo xi DJ Mfundhisi xi na mahungu aka Botiredi. Ya. Loko xihlanginyana xi mi onherile xi tsandzekile ku ta ka n'wina xi ta mi byela ku sorry ku va xi mi dlimbetile. Sweswi xihlangi xi le ku twiweni hi rixaka hinkwaro xi ri sorry nqambi ya ka hina leyikulu xi khomeleni xihlangi. Ina. Xi rhetile Botiredi mariketana phatleliwa. Khomela Sorry. xihlangi Botiredi. Ene xihlangi xa titiveta mani sorry Botiredi. Sorry Botiredi. Okay. Marieta. N'wina okay n'wina hi n'wina mu n'wi kombelela ku rivalela yena dyambu ri xa ri ze ri fika laha. A nga kombeli rivalelo u titwa matimba mfana yalowo ene mi n'wi byela ku ni kwate ngopfu ende swo teka nkarhi mhaka ku yehe a nga pfuka nga vula ku sorry tlha pfuka a haxa mahungu hi hi recording Butireti, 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 va ri sorry sweswi, va ri sorry sweswi, va ri sorry. Xihlangi xi ri sorry. Ambilini wa ha belela. A wu yi timbi leyi. Oh, se wena, se wena kahle kahle. Ya ku ni ku ni mhaka la. Se u vona na mbilu. Butireti se manjheni mi dokodela ya mbilu. Xo xo nghena musicini xi tana Sorry. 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 All right. Sorry. Yeah. No, hi khensile bafo. Hi khensile DJ Mfundhisi na Butireti. Butireti. DJ Mfundhisi. DJ Nyoka Butireti. Bye bye xihlangi. Xihlangi. N'wana mani. Xi fambele xihlangi. Hi lexi kona. Thank you. Hayi bye bye boti boti DJ Mfundhisi. Ah, na mani yoko. Ah, na mani. Ya Butireti DJ Nyoka. Ey, me ni kombela ku koka moya. Hayi dya nyoka. Hayi dya hi ringeti hi fanele hi kuma nkandziso lowu a vulavulaka hi yona U dye- Butireti hinkwavo. U dye nyoka yi nga leha. Hayi dya nyoka. Hayi hlala mrefa Duncan.